Go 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 Copalito! Nos ta den Stadion Antonio Trinidad ketu bai preparando pa e di dos partido. E gran final di pa loke ta trata e damanan, nos bisa nan hoofdklas. Kon raya nan boso a yam'el? Damas Open Class. Open Class. E final ta bai entra e Sí, FB ta yam'el e Open Class. Um, ta bai over di e ekipo di Flamingo United Girls kontra ATC On Fire. E damitanan di ATC On Fire ta bai djis aki rato. Bon publico den stadion cu ta wak e finalnan pa loke ta trata e campeonato di Copalito organisa pa e FFB. Anto Copalito ta e sponsor mayor di esaki. MCB, Maduro en Curiels Bank ta sostene. Raya e lema ta di Copalito, Ku disiplina bo ta gana mas. Den momentonan aki nos ta mira e E damanan di e ekipo di Uniters Girls ta riba tereno, anto si mi ke pa butele paden den kantor. Si. Anto, abo ta gusta nara? Bo mester papia ku hoy no. Nos ta ku un hobencito ke mi sa ke ta un bala bon. E ta un bala masha bon, mi wak un bala, e ta e por bira un tremendo portero, pero en ke papia, en ke papia. Nos ta tin miedo mi pa mi manda un saludo. Pronto nos ta mir'el riba tereno si. E ta e ta un tremendo keeper. E no ke para den gol, pero e ta un tremendo keeper mes. Ku hopi smak, hopi zjeitu. En ke papia, e no ke papia. Raya ta bai uh, entrevista e hungadornan di United. Yo nos hacía awor rati con parte hungadornan di ATC. Den eh, otro transmisión nos tin prome. Awor ki den e transmisión ki e parti aki nos laga Raya na hasi e parti di entrevista ku e hungadornan di United Girl ya asina abo ku ta sigui nos a traves di nos plataformanan di Facebook page, YouTube, Canal 74, Telbo y Sci-Fi, Canal 6. Y tambe riba e Facebook page di Copalito, no? Facebook page di Copalito tambe imagennan tei ke men ta hopi kaminda bo por sigui e wega, e gran final. Y nos ta bai pasa pa Nos Ryan ku ta akinan serka e hendenan di Nos akinan mesora ku e United Head Girls. coach di ekipo di Flamingo United Girls, Alexis Bloem. Bloem, ultimo wega, 2-1. No ta malu, awe tòg un gran final atrobe di e e Copalito. Aña pasá bosnan ta ketu bai e kampionnan di Copalito 23. Bosnan a bin pa defendé titulo bèk e aña aki. Bon nochi, bon nochi radio escuchanan, televidente tur. Bon nochi Ryan. Awe sigur nos ta bai p'e kampion. Ya, nos a train algu ei, awe nos ta bai wak si e ta sali riba vèlt. Siman pasá, bon, tremendo wega, e promé tempu tabata den Oman, di dos tempu tabata di ATC, nan a skor dos, enton nan a sali e viktorioso dos pa un. Awe sí mi ta kere ke ta bai kambia, e skor ta ei kambia. Eksakto. Bloem, mi tin ku bisa tòg, lamentabel sí ku nos tin ku wara te Copalito pa e damasnan mira akshon. Kon ta bayendo eigenlijk pa ku e damasnan? Kon difísil e ta bira pa bo na e momentu komo coach na e momentu ku no tin futbòl di damas? Ryan, bo sa e tabata ègt un un trabou hopi grandi, hopi duru tambe pa sera e sigur e djesun. Na sigur dos pa tres okashon kaba nos a zeg af, nos no tabata yega ni ocho hungadó. Bo mes a ofresé mi pa sigui hasié, pa bin tòg, pero ya, e hungadónan mes ku tabata presentá na vèlt tabata desmotivá. Ya, último momento aki mi haña un par di hungadó serka, nan tabata ke hunga, anto eri mi di, no, ban guera, anto eri nos ta wak pa sigui bou op, anto aki ta bin e aviso na tur mucha ku ke hunga bala di diestres bai ariba, Tin un team ku ta Flamingo United Girls, boso por bini, bo mester ta gran hungadó i bala, bin have fun, anto despues nos ta traha riba sobrá. Ke men, e ta sigur sigur, si mi por traba Bloem, esaki ta algo sumamente importante. A pesar di Copalito, na momento ku Copalito kaba, ya tin planesnan kaba ku bosnan tin komo team tòg pa sigui train, wardando e próksimo kampeonato, pasobra laga nos bisa si no ta pa MCB awor aki, lo no ta tin nada. Pero danki na MCB Copalito tin un kopa ku bosan si kuanto, un kopa ku medalia ku tur kos, fanfara ku bosan por bai bringa p'e. Pero e plan ta pa bosan sigui train tambe? Sigur sigur, nos tin un biaha mes riba kalender ei. Ya, hende mester pa trèk'e. Mi ta spera ku nos ta logr'é, pero ya, ban wak kiko nos por hasi i kiko ta bira kiko, paso bo mes sa, United Girls tin ku keda na bida. Exactamente, mi ta kere dos di e ekiponan sigur sigur ku ta foi komienso ku ta United Girls huntu ku ATC, bosan a sigui struggle, ta tin segun ta Vespo Red Diamonds, esei a kai afó kaba, E ta importante pa minimo. Kon importante esaki ta bisa pa desaroyo mes ora bo nos ta papia kinan desaroyo di futbòl di damas? No, e ta hopi importante pasobra si bo wak bon ta dor di e dos team aki nan ta sera un selekshon. Anto si e team di mi kibra no tin nada mas e ora ei tur kos ta kai. No tin nada, nada mes Ryan. Ke men mi ta trahando duru i ya ban wak kon e ta sigui pasobra nos ta sigui train. Nos a papia ku un par di e mucha muhénan tambe, tin bisa damasnan asina ki den ekipo di ATC. Bo ta ok, mientras tanto ku nos a wak riba refri, mi duna e palabra na algun di bo damasnan, ok? Bon, ok, nos a bai mesora kinan, nos a bin akinan, nos tin e portero di nos selekshon di Boneiru. Nos si, nos ta para akinan dilanti un gran partido, bosnan ta kla pa prepará pa bai defendé e título? Claro. Abo no ta un persona di hopi palabra? No. Riba vèl no a hasi ku. Riba vèl bo sa anda hasi kos. Ok, nos a sigui mesora sigui nan. Nos a bai pa ruman di gran futbolista mensen. Gran futbolista ta bo ruman, anto abo mes abo. Ami ta de todo un poko. Kon bo sa anda prepara pa awe? Bon, nos ta eigenlijk ready. Nos ta bin pa defende nos titulo awe nochi. Anto palabra no mester open. Riba veld nos ta hasi e. Men, mucho palabra ta bira kiko? Boroto. Men, nos no ta hasi boroto. Damas, kon ta? Bon nochi. Ya? Papiamentu? Si. Un tiki papiamentu. Spannend? Si, un tiki si. Un tiki si? En was bo tambe hunga futbòl aña pasá? Si. Men, bo ta eigenlijk tin inda, bo tambe ta forma parti di ekipo kampion di Copalito 2023. Si. Oké. Dan ga ik je de kans geven om uitgebreid te praten. Hoe belangrijk is het dat er eigenlijk weer voetbal is voor jullie dames? Ja, wel heel belangrijk. Hebben jullie het gemist? Ja, zeker. Oké, dus we eigenlijk zouden we kunnen zeggen, dit moet gewoon veel vaker gebeuren. Dit moet veel vaker gebeuren. En er moeten veel meer meiden komen, dat we meer teams hebben. Komt eraan, komt eraan. Er is eentje die in de aankomst, maar ze zijn nog bij U16. Maar op een gegeven moment zijn jullie er op, in de toekomst worden het er drie. Maar drie is nog altijd weinig. Ja, maar ja, dan ben ik al met pensioen, denk ik. Nee. Ik wens jullie veel succes straks. En mogen de best, mag de beste team winnen. Bon, esaki ta Copalito 2024. Nos a campeonato ki muchanan ku ta campeon di Copalito 2023. Ekipo di um, Flamingo United Girls. Mi no por entrevista mas, pasobra na momento ku mi yega cerca, mi ne tur a plama bai fo'i boshi. Sali na careda asina aki fo'i di mi. Nos a sigui mesora ku e transmishon kampion awe sigur sigur ku ta bai trese bo un gran partido di Damas Open Class akinan na Boneiru kaminda e damitanan di Boneiru eskina manera nan mes a bisa sin futbòl sin e dos ekiponan aki nos no tin selekshon. Un danki na MCB un danki na Copalito pa asina ekipo duna oportunidat na e damasnan aki pa shine awe nochi den e gran final den e gran final. Anto atrobe Renny mantene kaba lokual ku nan a bisa mi anto nan tin rason. Sin e dos, sin e partidonan aki, sin e dos ekiponan aki nos no tin selekshon di damas. Korekto. Paso, nos selekshon di damas praktikamente ta wòrdu firmá for di e dos ekiponan aki, naturalmente huntu ku mi ta kere hungadornan tambe di ekipo di Vespo Red Diamonds ku no ta aktivo mas na e momentu aki, laat mi bisa asina ei. Pero tòg bo ta mira kinan un gran públiko a keda serka pa wak e e partido entre e dos ekipo di damasnan aki, Renny, ku lo bai duna akto di presensia awe. Ku ta ekipo di ku ta ekipo di Flamingo, United Girls i ATC on fire. Sigur sigur den e ultimo partido si mi no tin erá ku ta ta Copalito 2023 ta e ekipo di Flamingo a sa di gana e titulo ku skor minimo di 2-1. Tin chèns, manera Bloem a bisa, e por a pèrdè siman pasá, pero e no ta pèrdè awe. Pasobra awe el a bin pa bòltu e skor i asina e 2023 komo kampion. Kere naturalmente nos tambe ta sumamente kontentu di mira e damasnan bèk riba vèlt. Mi ta kere e damasnan mes tambe ta sumamente kontentu. Bo ta mira for di den siman aki nan kaba bo ta mira kon nan mes ta ta comment, nan mes ta ta kontentu di asina ki por ta den e posishon atrobe ku nan por mira akshon akinan den vèlt Antonio Trinidad. Un pabien tambe na e públiko ku a yega serka tòg pa duna e honor tambe na e damasnan aki pa bin wak nan presensiá den un gran final awe nochi di Copa Lito 2024. Un momento kòrtik asina nos a pasa den un final otro ku ta ta final di kategoria U 3 a tuma lugá tambe awe nochi den e ku a bai entre e dos ekiponan di Vespo Red Stars i Uruguay Titans, den kua Uruguay Titans a sali kampion ganando 3-1, pero tambe promé ku esei nos tin ku bisa ta tin un gran pero gran bataya pa e kopa di tres lugá ku a bai entre ekipo di Juventus ku e ekipo di ATC. Inkreibelmente pa bo mira kon e partido ke a bai i si mi por bisa spektakular i sigur sigur man of the match a sali e portero pa ami anto e portero di ekipo di Juventus Uges tres awe ku a sa di defendé su título, no, ku a sa di eigenlijk defendé su gol i asina ki bai ku e kopa di tres lugá. Ke men tremendo tremendo prestashon awe, tremendo weganan di futbòl. Esaki ta bai bira e di tres wega di futbòl awe nochi di e partido. Di e. Sí, akinan bo ta mira mesora ku e damasnan ta bin tuma lugá. Akinan huntu ku mi, mi tin e presidente di e ekipo di ATC. Mi ta kere bisa algu ruman, ami ta un hòmber no, no kònkòmber. Si ayera mi a bisa algu ku por ta por a ofendé e fanátikonan di ATC, mi ta bisa públikamente awe despensa. Bonochi, bonochi na bo fanátikonan. No, e ta aseptá. Pasobra atrobe ya, pa e hendenan a komprondé e manera ku nan a komprondé. Pero abo abo tabata bo tabata referí na algu otro, ke men bo a splika mi. Pero atrobe ruman, grandesa di hende hòmber ta esei. Eksakto. Éksito awe nochi. Un bia mas ATC den gran final, ATC den spotlight, laga nos bisa asina, mi ta spera ku si hende no ta komprende bon, mi ta bisa biaki prome ku wega, pa hende nan bai mira un gran final awe nochi, éksito mi ruman Aaron Martes i nos ekipo di Atletico Tera Kora. Bon, di di nos parti tambe pabien ku bo kampion tambe aworati di Ujo Tres, nèchi wega, nèchi wega. Atrobe Boneiru tin hopi talento ruman. Bon, danki pa e palabranan awe. Renny, presidente, coach. Ah, ta, bo nan ta referi na dje riba presi coach? Ay, ay, Ah, ay. ta, ta, bo ta presi coach Renny, ma tende un kos asina ta pasa riba Facebook, pero mi ta komprende ku nan muchu bon. No. Bon, nos ta bek, nos ta ahí, nos ta ahí, ruman. E dos Renny, bo ta equiponan mas ta popular riba ku ti, bo ta tereno. mas, bo ta mas popular ku ti awor si, bro. No, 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 no. Sí. Mi ta mi mes awor. Ah, wel, nos tin ku yama bo Stanley Feliciano to popular. Ok, ruman, nos tin e dos ekiponan riba tereno. Uh, tur hende ku ta sigui nos a traves di plataformanan di Bos di Boneiru i tambe Copa Lito. Lito. Live, nos tin e live streaming pa bo. Nos ta bai pa e alineacion di e dos ekiponan. Nos ta kuminsá ku esun di United Girl Flamingo. Johnny, bo ta lanta ainda? Johnny, Johnny Leoneta. Permití mi manda saludo pa Johnny Leoneta. Johnny ta sa ku Flamingo ta un awe den e damanan tambe. Pero awor ki si e sa. Johnny Leoneta. Ah, Flamingo, United Girl ta sali den gol awe ku Rose. Nan ta bai defendé ku Ishma, Celine, Damy i tambe Danisha. Den parti mediocampo nan tin Tami, Carlin, Nika i tambe Andrea. Anto nan ta bai ataká awe ku Kim i Laura. Esei ta e promé djesunnan pa loke ta ta United Girls. Nos tin ATC awe ta sali ku Yvonne, Yvonne Trinidad den gol. Nan ta bai defendé awe ku Susana. Nan ta bai defendé tambe ku Domacassé. Nan ta bai defendé ku Zaragoza i tambe Peters. Den parti mediokampo nan tin Nigin Rir. Nan tin. Ta kua nan esaki ta? Virgien. Virgien. Nan tambe nan tin Samantha Molina, nan tin Mercera, Taina Willems Taina. i tambe nan ta ataká ku Netty. Nati, Nati. Nati. Bo papia ku ne awor. Emerenciana. Nan ta ataká. Tur kos ta kla. Ekipo di ATC bistí den nan uniform tradishonal. Kòrá ku blanku strepiá, sportbroek blou i Flamingo bistí na den nan uniform koló pretu. Tur kos ta kla pa nos bai haña e promé 35 minüt, pasobra esaki nan tonga 35 minüt, no Ryan? Sí, klòp. Nan tonga 35 minüt. Árbitro prinsipal ta Glenston Bernabé, el asistí na liña pa San Nicolas, Nicolas i tambe n'e otro un banda E otro un banda ta Big Venlo Charles. Anton refri di mesa awe ta Mariana, no Patrick, e otro Mariana. Reynold. Reynold Mariana. Tur kos ta kla wardando, awor nos ta kla, e arbitro ta check ku tur kos ta ok, ate pitazo ta bai bini. Pitazo y bala cuminsa draai riba yerba artificial aki den stadion Antonio Trinidad. E gran final pa loke ta trata futbol di dama tambe na Boneiru. Nos ta on cu futbol di dama. De parti defensivo ekipo di Flamingo tin e bala den nan portero. Ora cu e bala ta seca Rose el portero. Da banda riba e banda robes, banda drechi aki nan nos ta haña e hungador cu ta Danisha ta entrega e bala dilanti. Buscando e bala ta sali na banda. E bala ta sali na banda pa ekipo di ATC y ta e hungador cu ta Peters. Con ta yama e letra obe? Eh, Lili. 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 Gili. Lili, Lili. Lili, Lili, Lili. Lili. Tocando den parti medio campo, Rir. E ta entrega e bala na banda. No, awor ta Rir ta bay e bala. No, e no ta e bala. E bala ta resulta ser ke hungadornan di Flamingo. E damitanan di Flamingo. Nan ta perde e bala ku Nati. Nati ta kita bay. Nati ta sigui avansa riba e banda drecha. E tin ku krusa. E ta kap, e ta warda, e ta buta riba su pia robes. E ta sigui avansa. Drentando den area ekipo Di ATC un tiru ta bini, ta bira tiru di skina. Tiru di Najen Rir. Rir ta tira. Yu di Polly Ann, e coach. Keto, mi ta kòrda den un dje wega nan di. Kiko di selekshon. El a drenta wega di un tiru djaleu, un dje mion golnan. 90, 90 Renny. Ta mi primu. Ay no, la bo kansa mi. Bo ta kansa mi asina, no. Ta mi primo e ta. Ai, ai, ai. E bala cruza de área. Ta bon, se ta llega cerca. ATC. Un tiro. No, cortico. Rechazo ta bin di parte di, di Flamingo. United Girl, nan ta be bala na banda na liña. E hungador ta bute bala, ATC di atake den parti medio campo, e pase dilante ta bolbe bira un tiro di skina na fabor di ekipo di ATC. E numbernan di e camisetanan di ATC ta un poco invisibel pa nos, si. Nos ta bay purba na. Tras e bala wak ta Virgien, mi ta yuda bo ku e nombernan. Ok, Virgien. Rayo, mi no mi laga bo nada, bo conoce un No, no, no. Nada no ta mi cos. Mi ta yuda mi curpa caminda tin mester. Awe, awe tin mester. Nos ta den Copa Lito di damas, e bala cruza. Kita aki nan di parti di defensa di United Girl ta bay di atake. Nan ta keda e bala, ora nan ta brincando e bala aki nan ATC ta gane, pero bek pa e muchanan di United Girl coriendo cu velocidad. Lily ta yega, Lily ta laga e bala sali na banda na fabor di ATC. Un dje gran hungadornan tambe di seleccion ta Lily. Si, klopt. Hasta lunga pa seleccion Corsou, Renny. Si. Anto, anto, bo sa, ora Rayo ta bay keiro afo cu su team di Titans tambe ta bay cu e hungador aki. Stop. Sake di banda. Esaki ta Danisha. Ta sake bala pa tras pa su defensa ku ta Damy. Damy ta entregue mas den otro un banda ku ta ya Celine. Celine back pa Damy. Damy ta bini den parti medio campo buscando Nika. E bala ta abriendo na banda pa Danisha. Danisha ta dale dilanti buscando pa domina e bala ku pecho. ATC ta purba na bai pero akinan bandera bai laira pa indica ku tin un tiro liber na fabor di ekipo di United Girls den e teritorio defendé pa ATC. E ta riba e banda, e banda drechi di e ekipo di United Girls, kual ta e banda robes di ekipo di ATC. Danisha ta tras di e bala. Danisha Martijn lo manda di Dion Martijn. Danisha Martijn. Danisha. E ta bai cruza e bala. E bala ta cay cerca un jugador atacando United Girl. E jugador ta slice. E bala ta sali na banda. Esaki ta e jugador cu ta Laura. E ta bira un saque di gol na favor di ekipo di Randy, ATC. locual cu mi ta haña great ta, bo ta mira cu e damasnan ta bisa cu nan tin hopi tempo para ketu. Entonces si mi no tin erá Randy, for di Copa Lito 2023 e campeonato eigenlijk bo ta bisa futbol di damas a para ketu te awor aki bek cu nan ta mira accion. Pero nan ta hopi bon posiciona riba tereno ambos ekipo. Korekto, si. No, pero semper bo a mira nan e ekiponan segun hopi bia nos a train nos di veterano sa train kontra United Girls. Ok. Anto Nan ta keda ora tòg den e e drive. E drive. Nan ta haña bon training serka nos tambe. Bo a komprende? Na nivel altu. Ok. Si. Nivel di 50 plus. Si. Ah. Ponte koyari. Mi tambe ta yega ahí un dia einan. Saca di banda pa ekipo di ATC Damas. Aki den Copalito, Leonardo, ma kese, Leo bo ta ahí? Leo ta sigui nos. Bala ta yega te cerca e portero Rose di Seleccion United di Boneiru. Girls. E ta nos Keeper di seleccion di dama di Boneiru. E ta bai pere bala no, e ta but'el abou y nan pa e hungador Damy. Damy ta dale dilanti, e ta buscando kinan e hungador Carlin. Carlin ta perde bala cu Lily. ATC ta bai den atake, Lily ta bolbe haña bala den parti defensivo, e ta domin'e, e ta pone riba su pia drecha, e ta purba sali for di Carlin. Pero el a bira un sake di banda ku ta faboresé ekipo di ATC. Lili ta sake bala. Aki na e taña e hungador ta kual esei ta? Shaimer Ries. Shaimer Ries. Shaimer Ries ta Mercera. Di Hak. Sa ken ta Hak? Si. Nou wel kla ta. Hak. Ke mester ta nieto di Roosje. Grita, bisa Roosje nomber numa. Roosje, bo nieto tambe ta un bala aki. Nieta. Nieta. Ah. Atacando ATC den círculo central, perdiendo e bala. E ta cai, nan ta buscando Rir riba e banda drechi. Rir ta core pa tene bala den tereno. E ta pa yega e bala tambe, ta yega. Kidou cune. Saque di banda na favor di ATC. Zero, e partido ta empatá na zero den Copa Lito. Cruce na rand di área, e hungador ku ta laga e bala bons ta Damy. E ta rechas'é dilanti, e ta yega serka Lili, Lili ta dominá. Lili ta hunga biel na banda na liña, esun ku ta kore na liña aki banda nan ta, kua e nan? Taina, kena kena. Si, si, Taina Willems. Taina Willems. Bala back den tereno. Esaki ta Virgen. Sí, Virgen. Virgen. Otro saque di banda pa equipo di ATC. Un rato ora pa capta nomber nan si, Reni. Yo, e ta bezig ta, esei ta bon ora ku bo haña e lista nan trempan, bo por voorbereid bo mes, no? Atacando United Girls, un pase filtra. Kita akinan pa parti di defensa ku ta Zaragoza. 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 E bala ta dominá. E ta yega bek serka Damy den defensa di United Girl. Nan ta un gele pa Danisha. Danisha ta riba e banda drechi. E ta entrega e bala un poko dilanti kinan pa Andrea. Andrea ta bringando e bala, e bala ta sali na banda. Arbitro ta pita, la nos wak e ta pita tiro liber na fabor di ATC. Sí, Sí. e ta pone tiro liber na fabor di ekipo di ATC. So, nos ta hungando shete minuut. Shete minuut nos ta hungando. Si bo wak na man, na bo man robes riba e pantaya bo ta mira e e time. I e score. I e score tambe. Yani, awe bo tin Zaragoza den defensa. Zaragoza a ayer anochi ocho or e longa un gran final kontra ekipo di ATC den e kategoria U15 di Jongens. I awe nochi ta kinan presente pa asina ki buska modo di bai ku e titulo máksimo pa ku E ekipo di longa ATC. kontra ATC o e longa pa ATC? Kontra ATC. Esei tambe por? Ah, Den rápido Damas meteen. Open so. Sí. Men e ta miembro di tantu Titans e ta miembro di ATC. Ja. Paso damas no dor ku no tin mas team di damas open, Open? nan Ja. hasi asina liber ku asina Ta, ki e nan ta por ta miembro di e dos ekipo. Ah, ok. Tiro liber, tiro liber, un tiro cabezazo kita, bala ta bounce, e ta bounce corriendo buscando e bala ta e hungador esaki ta e bala sali na e linea final, el bira tiro di skina na fabor di ATC. Mira, ATC ta esun cu ta dominando mas Sí. riba e territorio di ekipo di. United Girls. E prome ocho minuut aki nan ta pertenece na ekipo di ATC, pero si nos por wak tanto e final djayera, final djawe, esey no ta nifica nada nada ainda pasobra e koe por boldo na cualke momento di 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 tempo. Ok. E cruce ta bini na penalti. E rechazo ta bini, e bala ta Scaramouche, Danisha ta rechasa. Bala ta yega cerca e hungador cu ta Kim. Kim ta perde bala no akinan United Girls toch ta purba na bai den atake pero nan ta perde bala den defensa di ekipo di ATC. E ta bira un sake di banda na fabor di United Girls. Bala mesora den tereno. Rechaso ta bini di parti di e defensa. Esai ta Doma Kase no? Si, Si, Doma Kase. Den parti defensivo. No, Doma Kase ta meimei. No, esaki ta Susana, Susana. Doma Caseta yu di Roque cu tonga cu bo den yu di mi prima cu Roque. Roque cu tonga hunto cu nos den Si den 50 deportivo. plus. Sea nos no, ami ta 50 plus guy. Atacando equipo di United Girls. Otro saque di banda na favor di United Girls. Awor cu ta riba e tereno di equipo di ATC. E bala ta back den tereno. Domina. Nan ta purbando na bai den atake, perdiendo e bala ku Rir. Rir ta purba na kap bai laga, ta lanta spit, ta sigui bai, ta dale den kurpa di. Bai kumpra pan sin sek. Arod ta dale bai kumpra keshi sin pan. Saludo pa Arod Duarte, si bisa bai kumpra keshi sin pan aki hom. Atakando. Bala ta cerca mucha Nati di ATC. Nati Emerenciana tambe ta manda hopi bai cu Bapang Sing Seng. Poniendo Rir. Rir na careda. Rir ta drenta riba e banda drechi buscando pa drenta e area grande. Ta den area ta purba na cruza ta dale un ador cu e bala. E ta dale un ador Bonita cu taki. Ishma. E Bonita bala. hoy sacada di wat ta bisa Nati manera traha un stove pot pa manda un par bai cumpra pan Sing Seng. Sí. Despues pasa un bunita bala pa Rir. Rai, mi ta kere despues di e, e, e transmisionnan ku nos a hasi, ke live streaming pa Copa Lito aki, no? E muchanan aki nan ta sinta nan kaba e wak e weganan. Sowieso. Foi trempan nan a kuminsá kaba di riba mi Facebook. Awe, bosan tei, narashon tei, bosan ta on. Sí. Pasobra nan ke ilustrá nan talento tambe riba kámara meskos ku nos hende hòmbernan. Ta p'esei rumannan pa igualdat futbòl di mus di hende muhé mester sigui rèni. E echo ku el a para pa un aña kasi pa por tin ne riba un nivel di kompetitivo atrobe, sòri ku mi tin ku bisa esaki ta un bèrgwensa total pa nos futbòl di damas na Boneiru. Mi ta kontentu ku MCB ta hinka su skouder bou di esaki, asina ki pa Kopalitonan por mira akshon, pero esaki mester ta un wake up call. Mensen, esaki ta nos futuronan, esaki ta locual cu nos tin pa cu nos seleccion di damas, ban duna nan e oportunidad di hunga futbol. Ami ta kere, Ray, bo ta kere ta great pa bo pa e ekiponan aki keda den drive nan aki. Ah, wel, si. Anto, mirando cu bo tin un, Anto, mira wak e wak e publico. publico, wak e Bo publico. tin ir of Si. entre 150 pa 200 den stadion, ta bes ta wak un wega di damas. Damas, correcto. Esei ta sigur. Anto, gran final. Di wega di damas Copa Lito, MCB, Madurex Curiels Bank, bo pan conmigo. Atacando ATC. ATC cu Nati. Nati ta kap. Nati ta filtra bala riba e banda robes. E ta buscando un jugador. Danisha ta gana e bala. Danisha ta traka e bala. E ta lag'ele pa su defensa rechasa. E bala ta bounce kai cerca Lily. Lily ta hink'ele meimei pa Nati. Nati ta e capitan. E ta purba di distancia. E bala ta yega den man dje portero Rose di ekipo di United Girls. Anny, la mi a sinti ki propaganda pa nos keeper di seleccion di Boneiru. Laatste mi ta ta na Kòrsou. Mi a presencia na e wega di Kòrsou versus ekipo di Trinidad. Mi por a wak tanto portero di ekipo di Trinidad ku ekipo di Kòrsou. Un rèspèt pa nos portero Rose di Boneiru. E ta su, mi no, bo sa bo no mag bisa nada di otro pero la mi bisa asina ki e por kompetí ku nan i asta Riba un nivel mas alto mi ta haña Rose ta gewoon un tremendo portero ke men si Boneiru no tin futbol ruman Kòrsou wak e wega aki. No no na Kòrsou tin futbol di damas si ra. Si no pero mi lokual ku mi ke men ta pa ku selekshon. Ok atakando bandera bai laire i ke tin un tiro liber na fabor di United Girls. Pasobra mi a komprende di Kòrsou tambe si ku nan no ta tin nan portero ku nan mester tin normal pasobra ta tin un lekshon òf algu asini. Ora mi ta wak tantu e portero di Trinidad mi ta wak e portero di Kòrsou mi ta bisa wow un un aplauso pa Rose pasobra su trankilidat ke tin tambe riba na tantu na pia ku na man ta inkreibel. Rose e ta entrega e bala den kòrtiki nan pa Celine, Celine ta avansá, Celine ta dale riba e banda robes einan e ta haña e hungador ku ta Tami. Tambe ponele mas dilanti. Awor nan ta hañando e hungador mei mei tereno ku ta Carlin saliendo United Girl. Carlin ta bai den atake. E ta perde bala ke defensa pero e ta kai bek serka e hungadornan di United Girl. Un tiro di distansha ku ta sali na e liña final. E ta bira sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Sero pa ATC, sero pa Si e United dal e Girls. bala dilanti bo ta riora esaki ta un di esaki ta e damita ku e forsa den pia mas ku tur ekinan na Boneiru, sa Queen Saragoza. E bala domina pa Carlino, e ta perde. Ku Samantha. Samantha ta bai di atake buscando Nati. Nati ta domina, e ta pone e bala bunita pa Rir. Rir ta riba e banda drechi, Rir ta cruza. Rechazo ta bin di parti di e defensa di ekipo di United Girl. Bringando e bala bek Rir ta perde bala. Bala ta yega den parti, el a sali na banda, el na fabor di ATC. Esaki ta dos bia caba e combinacion di Nati cu Herenciana cu cu Rir. Si, Rir a cay sinta bou aki. Rir a cay sinta bou. E ta haña atencion medico mesora. Ta ken ta subi? Ta Bel? Del. Del. Del ta subi. Ta contento mira e hobennan. M'a mira nan chikito lanta, to nan ta dunando nan aporte Como tin di nan ta coach. Tin di nan ta Mane mas. mi ta mira er ke mesun e yui Rilof Yanga ta coach un Remian. ekipo na Remian Yanga ta coach un ekipo na Remian un ta coach nan yunan. chikitu. Bo tin Sifmar Santiago tambe ku ta bezig ta coach. Men varios di nos hungadónan ta dunando nan aporte. Seka Mesun nan nos mas bo tin chikitu. Mervin tambe ku sa coach, Noah ku sa yuda coach. Ke men ta varios di nos hungadornan bo ta mira ku eigenlijk por ta un voorbeeld pa e muchanan aki pa ku futuro ta duna nan man. Kinan bo ta mira mesora tambe ku bo sa ke esaki ta nifiká awor aki? Si. Ku yun di dos hungadornan ku no di ba, si mas siña lasti. Dikon? Pasobra tur dos Ta den mesun ekipo, ekipo, si. si. Ke men awor aki bo ta haña nan a subi pa tratamentu di Flamingo, United Girls i nan subi mesora pa tratamentu di ekipo Tin di ATC. tin un regla ku ku mi tin ku wak ku ta asina mester ta ora ku e hungador haña un leshon anto ku e team kontra haña un karchi el e hungador ku a kousa e leshon haña un karchi el e ora e hungador no ta ba. Ok, si tambe tin. Segun mi, mi tin bai wak e regla ei. Randy, pero ora di wak regla, laga nos papia over di koe. Tabata doño di wak regla, toch? No, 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 no. Ami no ta. Abo ta doño di wak regla, abo Mi ta ta skibi gusta karta, ma procedura. como di abo ta presi koe. Amigo, abo na kabi bisa nomber. Bisa no, kende presi kiko? Nan yama mi Presi presi coach. coach. Presi coach, como abo ta, abo, abo sa tur e regla na Randy? No, mi ta lesa, mi digo, si tur hende ta sabí, nan tin bai lesa, bo comprende? Bo ta lesa anto konsehá. Sí, nos ta lesa anto konsehá, pero den e kaso aki nos no konsehá nada. Ey, bo sa ku mi ta haña sua, e Bonaire aki ta prèt, bo sa kuantu yamada mi haña? Sí, bo kolega! Kiki, ku mi mes mi ta bisa nan, pero si boso nan konosé Renny, Ami ta bisa boso un kos, no ku mi ta bai nada, pero un kos mi por bisa boso si Reni no skibi karta. Pero e no por pretende kinan ke, pero ami ta tin den mi kabes tambe ke karta ta na hulandes, Reni. Mi di ku nan, pero hasta ora di papia hulandes Reni ta yama mi, mi tin ku bai hasi entrevista, awor boso ta bisa ku ta Reni ta esun ku ta skibi karta, rumannan. Boso a mas serio ke kosnan. Ku Reni ta fanátiko di Independiente, esei e no a skonde. E no a skonde awe. Ma bisa mi ta sostené ekipo di Independiente pasobra Ariba Peru no ta den. Awel, bo ta fanátiko di Ta bo Independiente. mes saka Ariba Peru afó? Si, pero bo ta fanátiko di Independiente, esei bo no skonde. Esei ta e kos. Shonan, laga ku nan e kos ta den su proseso. Atakando e muchanan di United Girl ku un pas e bala rechasá e ta bin kai serka Lily di ATC. E ta e purba di distansha. Su Danisha ta dominá ku trankilidat di United Girl. E ta dale dilanti. Bala ta yega den e parti defensivo bèk serka Lily ku ta rement'é mand'é den laira buskando pa domin'é ta Virjen. No ta Virjan? Esei ta Samantha. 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 a cambia un rato di lugar. Atacando e parti defensa tin mucho dama aki ta entrega e bala na Lily. Awor e ta bai back pa Samantha. Samantha ta bai den atake, ta perde bala cu United's Girl. Ora cu ta e hungador Andrea. Arbitro ta pita un tiro liber. E damita ora bo bisa, Ma lubida bisa bo, bo conoce su tata tambe? Su tata ta Zamar Zaragoza. Zamar Zaragoza, ta p'esei ta bisa e pase un portero cu mi conoce. Saludo pa Zamar. E ta den stadion ei. Saludo pa Zamar Zaragoza. Un dje tremendo porteronan den su tempu tambe, no? Sigur, no? Ekipo di kua? Ekipo di Uruguay. El a bai ku selekshon segun mi tambe di Boneiru algun bia. Pero despues el a bai studia na Hulanda, el a bai sigui su estudio na Hulanda, asina nos a pèrdè un bon portero tambe. Ora ku Jamar a bai, mi ta kòrda e tempu ei den Uruguay, Chano tabata ta train. Bo konoce Chano? Sí, no. Sí, Chano. Chano tabata train Uruguay. Anto nos ta tin problema, nos ta tin Arthur Tomas. Arthur tambe Sí. bai Hulanda. Klopt. Arthur ta tata di ke yama nos goleador ei? Un tiro! E portero ta drumi. Di Arthur ta tata di, si mi no ta errata di e hungador goleador di Flamingo ei. Um, Yama hungador goleador di Flamingo yo. Hungador di nos seleccion, goleador di nos seleccion tambe. Sempal. Segun mi ta Arthur ta su tata. Arthur Tomas. Si, ami, ami tambe bai seleccion juvenil si mi a bai ku Arthur den gol. Si. Pero segun mi ta U17 o ta U19 nos a bai hunto. Ora ku atacando ekipo di United Girls. E bala den e parti defensa, Zaragoza ta rechasá. E ta kai serka e defensa, Nati ta gana e bala. E ta entrega na Lili, Lili ta yega na banda. Akinan saliendo ku e hungador ku ta Williams. Williams ta bai, ta ei na wele ku Lili, Lili, Lili ta kap den area grandi, e ta entreg'el e bek na Williams. Williams ta sali for di hungador, e ta perde bala ku Danisha pero e ta bolbe gané, atakando ATC, e ta harma, e ta bai tira di distansha den man di Rose. Copalito, MCB Copalito, e gran final di damas Open Class. Esaki ta e klase mas altu di damas na Boneiru. United Girls ta saliendo riba e banda. Nan ta toca den e parti defensivo. Nan portero Rose ta ricibi e bala. E ta cambia riba e banda drechi pa Danisha. Danisha Martin ta dale dilanti. Aki nan e bala ta yega cerca Andrea. Andrea e bala ta dal den man di Andrea. Ta bira handsbal. Nati di ATC e ta entreg'é na Williams. Williams ta dal e dilanti, e ta dal den kurpa di e hungador Damy. Damy ta pèrdè e bala kinan ku Nati Emerenciana. Nati ta pone e bala riba pia drechi, e ta krus'é den área, rechaso ta bin di e defensa. Bala ku ta bounce yega den e parti ofensivo serka Kim. Kim ta pèrdè e bala kinan ku e hungador ku ta Susana. Susana ta dal e bala na banda, e bala ta sali na banda na fabor di United Girls. Empatá na zero, nos ta hungando 21 minuut di wega. Aki den Stadion Antonio Trinidad, e bala rechasá den tribuna, sake di banda pa United Girls. Sake di banda pa United Girls, nos tin tremendo públiko tòg pa un wega di dama na Boneiru, ke men di futbòl di dama Ta hala hopi públiko. E bala ta bèk den tereno. E bala rechaso. Otro sake di banda, pero e biaha na fabor di ATC. Ku e hungador ku Susana ta bai hasi sake. Susana ta bai hasi sake. E ta hasi sake dilanti, e ta buskando e hungador, e ta yega serka e defensa ku ta rechasá. Un swing den bashí di parti di United Girls ku ta e hungador ku ta Tami. Otro sake di banda ku ta faboresé ekipo di United Girls. Sero pa United Girls, sero pa ATC. Atakando United Girls, e bala kambiá kompletamente riba e banda drechi, koriendo kinan Andrea, pero e portero ta yega e bala Yvonne Trinidad ta yega tin e bala mesora e ta sak'el pa Williams. Williams ta bini area! Ta yega, e ta sali na e liña final, sake di gol. For di ora wega kuminsá esaki ta prome bia ku nan drenta serka serka asina aki den gol di ATC Renny. Sí, esei ta berdad pasobra ta ATC ta esun ku ta yega mas na e gol di serka e gol di Ban wak awor United esei ta bai Girls. dal e bala ki largu mi ta mustra bo e forsa di e mucha aki. Zaragoza? Sí. Zaragoza. E ta dal e bala, e ta buscando kinan Williams, pero drentando Andrea ta gana e bala. E ta hunga e bala den parti defensivo. E ta cay cerca e hungador cu kinan. Un tiro den man di e portero Trinidad. Ba wak con e cos ta mane bay switch den un rato y ora pa otro. Ivan Trinidad tin e bala den su poder, ta bot'el e bou, e ta tok'el e pa Lily. Lily su fam ta Peters. Lily ta subiendo riba e banda robes. E ta purba na Janos un compañé, ta entreg'é e kòrtiku kinan. Un dos. Un dos pa Lili. Lili ta push'é dilanti pa Williams, drentando Danisha, ta saka e bala na banda na fabor di ATC. Nos ta hungando 26 minuut buskando 27 minuut. Hendenan ta sigui nos riba e plataformanan di Bos di Boneiru i tambe Copa Lito di e Facebook page di Lito. Hendenan di MCB. Nan di Rai dia ta bai kumpra auto nobo, el a pasa serka hendenan di MCB ei. Bo ta keda kla un bes. Di un rato i otro bo ta, di un rato i otro bo ta keda kla. Si, bon ya, Ryan ki sigur ta keda kla un bes. E e no, laga nos kambia e kombersashon. Tur hende ta keda kla un bes na MCB. Ami tambe keda kla un be. Bo banco amigo no. Para ke tu a bai ser un seguro di viahe no Ryan para ke drenta sali mesora sigur sigur. Un bek un bek bo ta den avion. Ay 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 no papia duro pe nan tende Lily ke bala Lily ta dale dilanti rechaso awor e chano no ta gusta nos combersa asin no sa. Awor mi ta bin bay lo mai ta awor mi ta bin bay ta di con bo manda e protesta den para tu copa bo bay vakansi bin bek despues sigui nara. Ay, laga nos cambia conversacion. Laga nos cambia conversacion. Awe, awe mi tin un amigo a yama mi na Camino Rincon, Ryan. Aha. E di cu mi, bo por a share e carta cu nan a tra manda, e carta cu bo a tra manda Manda. pa protest. Mi di, Con bagané? Saludo! Esa ta Kevin ta papia di dje. E bala cambia, Rir ta domina riba e Bunita. banda drechi, Bunita ta buta e bala boy, ta cruza den man dje portero Rose. Dos hungador ta clash cu otro ey. Pero ya, nan sa cu ta ni un dos un mira otro, nan a dal den otro ayen. Bo wak e pidi ey? E Nan wak bala ora nan ta bou caba. Rechasá den parti ofensivo. United Girls ta bai den atake dominá pa Kim. Kim su pase kita akinan pa e hungador Susana. Susana ta rechasá e bala ta bai kai den e parti. Awor ta den defensa di ATC ta kai serka e hungador Laura. Laura ta buskando e hungador Akinan ku ta pèrdè bala. Akinan entregando e bala na Willems di ATC dilanti pèrdiendo e bala den parti defensivo di United Guerrero ta kai bèk serka Zaragoza. Zaragoza den sirkulo sentral akinan el haña Virgien. Virgien habiendo na banda pa e otro un ku ta Lir. Lir ta purba na bai. Sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Nigien ku Virgien. Prima kon prima tambe segun mi. Si? Si. Ah, sí, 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 tu dos ta mi Eh, eh. primecita, verdad. E ta bon así. Verdad. Hey, nos ta back. Sorry, nos tabata tin un problema cu internet, pero nos ta back den aire atacando ATC. Rirda den area. Rirda purba saca tur hende, pero ta perde bala. Nati ta tira na banda. Se ta tiro di e capitan Nati Emerenciana. Nos a bin back den aire net pa mira Nigel cu Nati den accion, Renny. Sí. Por poco un gol a cay. Por poco. Nan, ma ripará nan dos ta kombiná bon ku otro, Ryan. Exacto. No papia koe mucho duro pa despues Nigel bai tende koki mi ta bisa bo tambe Nigel ta bai rabia amo paso esaki ta su deseo pa ku seleccion di Boneiru. Nan dos asina pa sigui kombiná ku otro. E bala ta serka Lili, e ta bringuele ku Andrea, Andrea ta keda kuné, Andrea ta saka e bala na banda. Awor Andrea, Andrea dikon e ta saka e bala na banda? Ba gana e bala fe Andrea for di. No, mi ta kere por ta cansancio, bo sa cor bon. Con cu bay bin mane Bluma bisa nan no ta ta den accion mane ke mester ta, den training mane ke mester ta. Ke men awor e ta weg de bal, anto bo wak e ta coge su rosea awor aki. E ta mustra mi mane e ta duna un tiki respet na Lily. No, si bo pase bo e ta core yega bo toch. Si. Ke speed cu Lily tin e ta core yega bo. Saludo pa Luti Valentin na Cabilla ke Boneiru. Presidente di Federacion di Futbol di Boneiru, Luti Valentin. Un saludo p'e pa henter e staff directiva di FFB ku tambe seleccion di Boneiru ku staff tecnico nan tur a yega Cabilla ke Boneiru. Na Cabilla ke Boneiru un rato pasa na ku KLM. Por ta nan ta bin wak final di damas un beki aki den stadion. No, bo ta kere ku Luti ta bin Rincon? Komo laga ta bin Rincon? Segun mi ke mami ta kana rond di kaba, of no? No, mi Ata sa. Nafta bin rei aki, bo tin rason. Nafta ei. Si Ata Nafta ei por ta, si Nafta ei por ta Luti tambe ta ei. Nos por wak un beki kuné tambe un tiki papia over di nos selekshon di Boneiru. Si, esei ta importante. Hendenan ke sa kon a bai ku nos selekshon. E bala ta den e parti defensivo United Girls tokando pa nan defensa Rose. Rose ta dominá. E ta entregá e bala na Cal Celine. Celine ta hisa kara wak riba e banda robes. E ta haña e hungador ku ta Ishma. Ishma ta dale mas dilanti pero kita kinan pa Susana. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di ekipo di ATC. E partido ta ketu bai empatá na sero. Nan a duna seis minuut si mi no ta erá Ryan. Nan a duna seis minuut Si, adishonal. awor nan a duna seis minuut adishonal. I tur kos ta den man di arbitro. El a wak su oloshi ei. E bala ruta adilanti, saliendo na careda mucho duro. E bala ei, e hungador no ta yega e bala. El a yeg'é. E bala keda den tereno. E bala keda den tereno. Oye, tin ku un e numa paso. Celin, pitazo! Final! Final di e prome 45 minuut. Nos por wak nos por hiba un combersacion cu Rir. Rir, wak Rai nos tin duna espacio pa e saluda. Rai a comprende? Sí. Nos ta wak nos por conversar ku Nos ta gana e parti di halftime. Ra, Raya ta djis duna bosan un Resumen di loke ka sosodé. Mi ta kere Mientras nos ta warda. Si personan ku ta volg e partido sigur sigur por a mira awe. Mi ta kere di e prome mitar nos no tin no di papia mes e ekipo di ATC a sali superior. Dos okashon bo ta mira ku e ekipo di Flamingo United Girls a sa di pasa e medio kampo anto asina ki yega tambe den e doelgebied di ekipo di ATC pero sigur sigur esaki no ta ta un peliger. Locual sigur sigur cu ATC creando oportunidad tras oportunidad nada bo por bisa hopi clave ainda tampoco cu nan mester a pone e portero di ekipo di Flamingo den hopi accion pero mi ta kere Renny e movecion den doelgebied di e ekipo di ATC mester bira mas pasobra ta tin oportunidad cu Nati ta saca un saca dos Pero n'e momento ku tin ku duna e pase final e no ta bai. Na IGN tambe awor bo ta mira ku nan ta pasa un, pasa dos, na e e no ta konektá pa e parti final pa por kaba e wega. Mi ta kere esaki sigur ta kosnan mi ta kere ku den e half time aki e coachnan lo bai papia over di dje, e coachnan lo bai duna duna instrukshon riba dje. Anto mi ta kere pa ku lokual ku Flamingo United Girls mi ta kere nèt omgekeerd Bloem awor aki pep up ban kambia wega paso si bèrdat bo ta ke kambia wega di e forma aki no di ki forma si esei ta naturalmente lokual ku e ta kombersashonnan di e coachnan ku lo ta bai tin awor aki den half time. Sí, mientras tanto nos ta tòg wak ku nos por haña un kombersashon ku Naf. Naf. Sí. Ok. Bon, no, nos tin Naf aki. Naf ta den e staff di parti di nos seleccion di Boneiru. Na acaba yega for di Hulanda den un trainingscamp cu nos seleccion en preparacion pa Nation League. Um, nos ta bai ta djis, con a bai ke viaje na? Bon, Randy, bon nochi, con ta? No, a bai bon. Nos a nos a train, nos a train diferente, nos a haña sa diferente kos, nos a test e vooral e e mucha hombernan di Hulanda, wak ki nivel nan tin, wak ken nos por usa, wak ken nos por sigui kuné. Anto ya, asina nos ta sigui krese bai ku nos e plannan ku nos tin, anto e ta bini bon. Mi sa ku bo kurpa ta un tiki kansá, mi ta bai tene bo hopi, si. Den e parti di Mi sa ku ya di mes pasobra kier a mira e hungadornan na e parti ei. Pero kiko esaki mes a nifiká pa laga nos bisa Boneiru promé bia den historia ta hiba un trainingscamp ku selekshon di Boneiru na un pais na Europa? Juist, no, masha masha great, masha great mes. Nos haña hopi reakshon dje dje pueblo boneriano na na Hulanda mes. Hopi hende a bin wak nos. Nan a puntra pa nos bole bin un bia mas. E e ekipo ku nos a bai seka dje tambe ta hopi entusiasmá, anto ta ke pa nos bole bini atrobe pa kualke un trainingscamp atrobe pa nos bole train paso e kantidat di hendenan ku ta bini. Anto kisas otro bia nos por hacié mas den Randstad, un tiki mas caminda tin mas Antiyano, mas Boneriano, anto mas hende por bin e ora ei. E parti si ta bon, pero e cos mas importante ta e training nan. Nos train duro, dos bia dos bia pa dia, mi ta morto cansa aki. Dos wega tambe nos ta tin. Anto manera mi cabi bisa hoy ta nos nos ta wak e nivel di e hugadornan ku ku nos a selektá di Hulanda. Anto ta esei ta ku tin un par di gai yòn, un par di gai yòn bon ku nivel bon un haltu ku nos por usa. Anto nos ta bai nos ta bai analisá sinta rustig awoki pa nos por por sigui. Nos lo sigui mañan, mañan mi tin Rilòf Yanga ku Segun mi ta bin ku Frits Gerard tambe den programa nos ta bai mas amplio riba e parti. Bo a kabi yega, mi a mira bo a yega kuminsá duna instrukshon den e wega di dama ki nana tambe. Kon abo a mira e e wega aki? E pida ku bo a mira? Ya, spannend, masha great mes. Futbol di damas mes e ta kresiendo, nos tin ku sigui bute. Nivel ta basta bon, òf e nivel ta bon. Sero sero e wega tambe mi ta mira aki. Anto ya, ban wak awor ki ki debe pasa, anto ya, esun mihó gana no rei. Anto tin ku wak tambe pa U 21 segun mi, tin hopi mucha tin U 21 tin kuminsá dje e damasnan, tin hopi mucha wei di e edat ei ku ta hungando awor di ambos banda, anto esaki ta un bon momento pa sinta wak ken por usa pa e trayekto di U 21, di selekshon U 21. Anto ta mayoria ta di un 21 manera mi ta wak den un oogopslag aki. Anto ya, ban wak pa kon kon e ta bira awoki. Pero un bia mas e futbal di damas tin ku ke tin ku pone atencion na dje pa e sigui crece pasobra nos tin hopi mucha me talentoso. Anto esey nos tin ku pone enfasis riba dje pa nan por sigui un futbal. Anto pa mas mucha me pa hunga futbal Ta gosta mas mucha yong tambe den un nuevo djesun mi ta mira diferente hende muhé mucha muhé tambe ta hunga bala. Anto ta esei nos ta ta énfasis e doel ku Komishon Futbol Hubenil tin sin maki bisa pa mas mucha muhé por partisipá den e den e weganan di futbòl. Danki Rir, mi no ta kita mas tempu di bo, so mi ta mira ku ya ora nuebe ora bula ta nifiká e ta mas ku nuebe ora paso e avion a bai Aruba prome kaba bin Boneiru ya bo ta riba chèns pa sosegá. Ok, danki, danki Renny, te otro biaha ora. Bon, esei ta Naftali Rir nos ta kombersá kuné, nos ta break un ratu, nos ta break un ratu i djis nos ta bin ke di dos parti. Nos ta ei, nos ta ei. Nos ta ei bek, internet ta laga nos un tiki na kaya aki, pero nos ta ei, e di dos tempo a kuminsá. E, e, atakando ATC, un pase largo, koriendo, ta kua juffrouw ku ta kore ki rai? La, la boisa break wanta paso Rose a yega. Uh, na dje, Rir ta tira den man dje portero. Rose a recupera su faya wey mes ora, Renny. Sí. E bala ta cerca Danisha. E ta perde bala kinan ke hungador di ATC. Nati ta purba bay den atake tambe ta perde bala. E ta kai cerca Nika. Nika tambe ta perde bala pero United Girls tin e bala den su poder ora cu e ATC ta bolbe gana e bala. E bala buta bon na liña pa Rir. Rir ta kore. Rir ta bai laga. Rir ta sigui avansa. E ta purba na bai laga un odo. E ta keda ku e bala e ta den área tin ku krusa. E ta krusa den man di Rose. E e Rose a sinti su Rose a sinti su dedenan. Naiji, Naiji ta vervel mucho amo e damita guitarra. Ah, we sigur sigur. Sigur. Mirele ta traha. Oye mi ta puntra ta camera nos mester pone riba bo pa bo sende na candela asina aki. Nan ta atendiendo ke hungador Renny, awor mi ta bisa bo trobe den Rose. halftime mi ta bisa net prome mi ta bisa e atake di ATC nan tey. Sí. Foi comienzo te final. Pero na momento cu nan yega drenta den e di seis, um, e laatste pase no ta cay bon. Locual cu si mi por bisa bo ta den Nisha cu a cabi drenta ki nan el a cambia pa Taina. Nisha ta un hungador cu Bo no mester duna ni mitar chèns. So e si tin skein i e tin tiru. Ke men, e ta un hungadó yòn, hóben, pero su abilidat no duda den dje. E tambe pa ku edat ke tin tambe a forma parti di nos selekshon nashonal tambe kaba e a yega i kai den e bintinan ku a yega i biaha ku selekshon na su edat hóben asina ki a base di su abilidat di hunga futbòl. Bo tin. Rose ta back riba pia. Nos ta den Copalito, de final di damas. De final di damas. Di Copalito. Nan ta check ku tur kos ta ok ku Rose. Nan ta bistiendo back su handschoenen aki nan. Ok, tur kos ta ok. Despues di aki nos ta back probablemente djarason. Djarason nos ta back ora ku tin e wega entre Kaya 4 ta bai entre Real Rincon i ekipo di Vespo. M'a komprondé ku weganan ta bai sigui normal, pero Renny si e kos bai hoger beroep Wega por sigui mientras esei ta e kosnan reglanan tambe ku nos ke sa. Wega por sigui. Alipio ta wak wega muchu muhé bo ta kere ke por skucha nos awaki? Bo la Alipio ta wak e wega. Awel, wega por sigui mientras tanto ku e protest ku hoge beroep ta den. E bala ta sigui. Vooral den kaya kuater. Si, Alipio, Alipio ta wak wega pasobra el a yama e di buta kamera ora bo tabata entrevista Bloem. Ah, ok, bon. Si, ke man di e ta ei. Atakando ATC, e bala ta yega serka Rose. E ta dominá ku su pia, ta ku e bala ku su man. E partido ta empatá na sero. Bo ta mira riba e pantayanan di nos live streaming. Copalito, MCB, Maduro and Scorrels Bank. E bala dominá bunita meimei tereno kinan. E bala den área grandi serka e portero Rose. Rechazo ta bini. Domina akinan. Zaragoza ta lagele pa Mercera. Mercera. Mercera Nati ta cruza den area grande portero Rose. Tin e bala den su control. Bala djaleu bo no bo no ta bai bo no ta bai logra seca Rose. Rose ta gewoon bou di e lata nan e ta tremendo. E mester bai bira un un dos algo cu bo ta bai sorprese cune. E bala ta bons den territorio di ATC. Lili ta core, Lili ta bira e ta lele riba e banda drechi. Aki nan bo ta haña e hungador Andrea ta purba na bai den atake, e ta cruza e bala, e ta gana e bala bek. E tin ku laga e bala bai cruce ta bin bon buta aki na oportunidad pa Tami. Uy, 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 Imagina bo no, uy. Renny. Pero ta asina futbol ta. Si bo ta haña oportunidad aki banda bo no hinka. Segun mi un e, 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 un bon oportunidad den henter e wega. Si. Su so ke portero. Ta asina sa asina futbol ta. Bo ta haña chance na aki banda. Aya banda un ta haña chance, gol ta kai. Juist. De parti, Nisha ta bringa e bala aki na ora ku Demi ta dale dilanti, e bala ta resulta serka Danisha. Danisha atakando, ta perde e bala ora ku Nati ta pasa kita, e ta bolbe perde e bala. United Girls ta bai den atake riba e banda drechi ku un pase filtra dilanti, pero einan Lily ta ei pa domina. Lily ta wanturata, ta bin mei mei tereno pa Saragoza. Zaragoza ta bira kara e ta bai ke pase largu poniendo Rir na Rir karera. na karera. Rir ta bai krusa, e ta krusa. E ta bira tiro di skina. Tiro di skina. Pa ekipo di ATC. Tiro di skina Nisha ta bai. Esaki ta Virgin. Esaki ta Virgin. Nisha te otro ya. Sí. Virgin. Virgin ta bai cobra e tiro di skina aki pa ekipo di ATC on fire. Nos ta den di dos parti. E final di damas. E bala cruza. E rechazo ta bini. Ai, tiro ta di Samantha. Samantha. E ta bira sake di gol na favor di ekipo di United Girls. Zero pa United Girls, zero pa ekipo di ATC. Bala saca riba e otro un banda y na Ishma ta haña. Ishma ta subi. Ishma ta tarda. No, ta dale dilanti. Tami no ta yega na tempo e bala ta sali na banda. Bala saca. Domina akinan pa Virgien. E ta perde bala cu Ishma. Tiro liber na favor di ATC. Mercera ta bin scoa pe bala. Roosje. Roosje atento, bo nieta. Bo nieta ta bin scoa bala. Mercera. Shameiris. Ah, Mercera. Shaimeris, Shaimeris. Mercera. Ku hopi estilo ta bai dal e bal aki. E ta bai buska tweede pal. E cruze duro de area cabezazo na le tiro di skina. Wow, Ryan, e koe de mijo la tira. Ata tira me la tira. No, mi te, no, mi te kere te un cruze, pero atrobe Rose bo no ta bai sorprese chaleu asina un, dos, tres fácil. Tiro di skina, skop bala mas duro ku mi. Se no ta dje difícil ei, Ren. Ke edat ku bo tin, ta penalti bo ta trau ei. Tiro di skina pa ATC. Buscando e gol di gana, e gol di gana, la no bisa asina. Of e gol di bai ariba. Nati, Emerenciana. Nati kita yuda de Puyo. Toch? Sí, abo ku de Puyo skibe e karta. E bala. Rechasá pa United Girl nan ta bai di atake. Ku Andrea. Andrea ku Lily. Tin un pushamentu. Tiro liber pa Lily. Cameraman, un saludo pa nos cameraman we homo. No drumi. E bala ta cerca Mercera, ta perdé, atacando United Girl, pase dilanti. Kita bon pa e defensa di ATC. E ta yega serka Tanisha. Tanisha no ta tumba Tanisha. Tiro liber pa United Girls. Sero pa sero e wega ta empatá. Tras e bala ta Celine. Celine. E ta dal e bala na rand di area. Buscando Andrea, pero arbitro a bolbe pita na fabor di Flamingo. Flamingo. Na un lugar sumamente peligroso aki nan, Randy. Sí, awor ta cuate un tirador di Flamingo cu ta tira bon. bon. Celine aki. Celine. Mira, nos mira. Gol ta pinta aki den pia di Celine. Nos ta mira Tanisha tambe tras, nos mira Andrea tambe. Andrea kita bai. Nan lag'ele pa Tanisha. Tanisha, barera di tres damas. Oportunidad pa ATC e pa United Girls aki. Tanisha ka drenta e partido. Ta tras e bala. Tanisha ta kla. Ku su pia drecha ta harma. E ta bini. Tanisha ta bin ku un tiro duro den barera. Otro tiro di Tanisha. Pero na Tambe banda. un tiro fuerte. Nos cameraman ta lanta si rai. Si nos a lanta nan foi soño, nan Ah, ta no, tin message. Si. E bala den circulo central, e ta bounce, yega cerca Nika. Damy, Damy, Damy pa Celine, pa Rose. Rose, hey, poco poco, Ishma. Bala ta cay cerca, esaki ta Nisha, no? Tiro liber na favor di equipo di ATC awor. Esei ta Nisha ku nan a tuma, no? Si. Ora e arma ta miyon bo tum'é, pasobra si tira e sali tambe ta kayon ta bai. Si, Nisha ta ferfelo. Mira ke. Nan ta pone Shaimaris, ami lo bai ku Nisha. Nos ban mira ki ta bin Tur dos fecha ta tiro bon, liber si. aki. Ah, no, Nati ta Nati. tuma e bala den su poder. Ah, woy, ma mira Mercera. Mercera tam, Mercera tambe tremendo. Mercera lo ta, ah, lo ta gana mira Mercera, pero no mira Nati. Nati tambe ta peligroso. Nati, Emerenciana, esaki ta Nati ta arma, ta kapitan di ATC. Barrera di 1, 2, 3, 4 dama di United Girl. E tiro! Bala ta dal den postre, nos wak kiko ta bai pasa. Bala ta gol, ta gol, gol ta. Bala ta gol! Bala ta, ta mi ki mentira, ani, ma mira con aprieto. E bala, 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 bala ta gol! E bala ta gol. Nate tapa nos tur su boca si dagi nan cu un tremendo golazo de anime. Ko ya dal pa den gol, dal pa tras. Mi te kere Nicolas su wowo nan ta bij. Bala ta gol si, e bala ta gol. El a dal den postre bia afo. Y Sharit a graba pa nos. Oh no Sharit, Sharit a scucha Sharit, nos. no beki bisa nos den e ko ku bo walkie talkie ku bo tin. Ora bo ta wak pero na manera ku ami a wak ami tambe mira No, gol. mi tambe mira, el, mi tambe mira ke bale a dal. E, e, e ko rond mundo e bale ta asesine. Si. Rond mundo e ko ta asesine. Bale dal boy boy lata bons e ta pa tres linea ta bons. Mm. E bala ta den territorio cerca Danisha. Di United Girl ta perde bala. Aki na Mercera ta ricibi. Roosje Mercera ku bala. Na tumba Otro Samantha. tiro liber. Na tumba Samantha. Bon tiro di Nati. Tremendo Sin tiro duda. liber. Esei mi ta kere ta dificil pa cualke portero, Randy. Cualke Homber portero, muhe, paso, abo mes en temporada cu No. para de gol. Punta cu e coi facil. Ah, Bin bek riba e gol. O sea, no, o benga gol riba, pero no, ta Poloshi ta ta um, Eh, vla, ta lai, uh, linesman e die. El a vla e bala gol, e bala un drenta gol, no. O bisa tambe. O un drenta bisa abo tambe. E di ya, ta Poloshi a mira e gol. So obi me mira e gol. e bala sa rechasa. E ta bin net nos dilanti kinan, e ta bon sali na banda. ATC buscando mas gol, Ryan. Exacto. Kere for di ATC prome buscando mas mitar gol. caba. Awor ki ora bo wak con a base di e wega djawe nochi Randy merecidamente ATC ganando un pa sero paso nan ta ta ekipo ku a domina for di ora wega kuminsá i praktikamente ta na algun okashon ekipo di Flamingo ta haña chèns di krusa middenlijn. E bal a dominá Virgin. E ta pèrdè. Árbitro ta pita tiro liber na fabor di. Flamingo United Girls. United Girls. Johnny Leoneta ta gozando dje wega. El a yama nos danki. El di ku mi danki ku nos a kòrd'el ku ta su ekipo ta hunga. Soms ik ta mira akshon awe. Sí. Mercera ta hisa pia ta gana e bala. E ta kai serka Nisha. Nisha ta buskando Virgien. E ta perde e bala kinan. Pero bringando e bala ta kua esaki ta? Samantha. Samantha ta bai di atake. Ta bring'ele ku Ishma. Ishma ta gan'ele limpi limpi pero Samantha ta sigui tra. Arbitro Ta ta kere bira pita. na fabor di ken awor? Segun mi na fabor di ATC. E ta bira na fabor di ATC. Exacto. ATC buscando mas gol. Esaki ta cansancio di un rol aki Esaki ta cansancio ta, cansancio. Si, paso el a bringa e bala fo'i ora e bala drenta keda core su tras esey ta tuma hopi energia Randy. Sin gaña, ora bo ta futbolista bo sa di esaki nan si bo tin cu keda bringa e bala un tras otro asina esey ta come for di bo energia. Uno pa ATC, zero pa United Girls. Ewa luna bria nechi pa bo awe yara eba mire. Ta na unda boso ta mira luna yu? Atea. Bo ta wak e e u pali lus ei. Ah, si, e rand ei. E rand ei. Randy, bo won hungadó bo no ta rekonosé, pero un luna di baina bo ta mira e luna, Randy, sa ora bo ta bisa mi e luna ta bria, mi ta buskando un luna, bo sa manera? Wòlleman. Si. Mi, mi, mi verwacht e refi ko chikiti. E luna ku bo ta mira awor a kabi sali for di nieuwe man. E manera ku bo a wak e luna tambe koko manera ku bo a wak e reglement. Ay no Ryan, wan serio. Ryan mi bisa ku kaba si nos no por hari den futbol pasa dushi ora i pare ku akento. Futbol ta pa dibertishon, have fun i sigur ku disiplina ta gana mas. Nati ta tras e bala atrobe. Nati kapitan di ATC. Nati Emerenciana. De Puy bo ta lanta. De Puy ta lanta. Nati ta bin. E ta krusa. No, el a tira. He. Nata Para, para. sabi. Pero he anda den wega. Palabra di Ramfis Julia. Saludo pa Ramfis Julia. Un di e leyendanan den narashon. Antes tambe a nara pa Bos di Boneiro. Anto nos a bisa kaba, nos no ta kompetí kontra leyenda. Leyenda ta koe respetá. Amen. Amen. Ramfis Julia. Nos no ta kompetí kontra niun hende tampoko. Nos no ta ni pretendé, guy. Ay no, nos no ta pretendé tampoko. Pasobra Nos no ta pretendé ku nos ta number uno. Ay, swa, ni number dos son tampoko. Tampoko nos no ta number tres. Ata, unda Number camera ta? tres, number tres ta ta tempu ku Feliciano ta traha pa Radio Hoyo tres, e ta ta tres. Tres. Lo bo mete? Ata Wa, wak e wa, wa ku camera. Serkinho ta lanta. Kinho, bo ta langa? Serkinho ta lanta? Ata. Ate, ta lanta si. Wak wak, ta nos mes. Ay ay ay, Bos di Boneiru! Den live stream hunto cu bo Banco Amigo. Sin duda, Banco Amigo Copalito. Bala ta bon sali na banda na fabor di United Girls. Ok. Nos a pasa na MCB den siman ei. Tremendo servicio nos haya na MCB. Nos a bai wak un seguro di biahe. Semper bai bon un seguro di biahe ora bo ta biaha. Bai MCB bai ser un seguro di biahe pa bo biaha pa allá afora. Bo ta allá afora bo sinti bo safe, sigur. Anto sigur hunto cu MCB. Nos banco amigu. E parti defensivo tocando ta Celin ta tras e bala. Celin ta dal e bala duro. Domina pa Nati. Nati ta cana bin e ta purba na bai lage hungador riba e banda rubes e ta sigui cana bin e ta sigui cana e ta sigui cana rechaso ta bin di Danisha. Sake di banda. E bala ta den meimei cerca Samantha. E ta tokele pa tras pa Zaragoza. Zaragoza ta bia riba e banda derecha ta yega cerca Rir. Rir ta purba na bai laga Tami. E ta bai laga Tami tambe. Tami Lir ta tira e ta dale den kurpa di Ishma. Ishma ta purba tene bala den tereno pero su tras ta biniendo duro hoy ta Virgen. E bala ta wordo bira e ta bira un sake di banda na fabor di ATC ku ta dilanti uno sero. E Kere cansancio ta cuminsa dal aden, Cansancio Rene. No dal ta, e no aden. ta facil. Anto vooral ke weer aki. Pero ama yega mira e muchanan ki hunga 45 minuut, Ryan. Seleccion sowieso no ta hunga 45 Ah, minuut. ok, ok, ok. E ta bini door di hopi rato wanta para tambe, toch? No, si Esaki. bumi, si mi a comprende di referee, mi sa sigui referee, sa mas mihó ku mi referee ke men ku den ora ta tin weganan di damas open class, tambe nan ta ta hunga um, 35 minuut. Ke men ta seleccion so nan ta hungando 45 minuut. Si un cam, dos, un cambio tuma lugar aki nan. Sí, un cambio. Ta drenta e wega e hungador di United Girl ku ta Daimi. Asina me? Asina me malesa me kokubo. Daimi. Bo bisa na nomber nan también son parecido ku ora bo bai bandi Bulgaria ku e cosa Tu ta kaba ku vi ku vi ku vi. Aki nan ta Danisha, Tanisha ku Nisha. Ah, wel si. Un vlindra bin bishita nos aki. Koe nan ta yama mot. Ah, ta mot. Ok, nos ta ei. Vlinder ta den dia. Si ku minti otro nan tambe koni. Nos ta ei. Tiro liber na favor di ATC. ATC sigur e ekipo ka ta tin e bal control mas Si, tanto durante ATC henter e a wega. domina awe, ganando un pa sero. Um, esaki no ta ni bisa con e partido riba su mes tabata ta paso. Tur dos ta E parti defensivo di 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 United Girl a traha bon. Sí. Un tiro liber a decidí e partido te ainda awe. Sí. Tanisha. Pero e parti defensivo, e e parti di United Girls a sa di defende ku alma i kurpa, sòru pa nan no por yega na gol pa medio di un toke òf un di hungada. Ke men Sí. nan ta tin ègt un sin gaña tambe un bunita tiro liber Sí. di di Nati ku a pone ku ATC ta gana un pa sero awor ki e kapitan di ekipo di ATC. Bala morto, no? Nan Sí. tin a bisa, bala morto. E bala da largo dilanti poniendo Tami na carrera pa United Girl. Ta cruza. Cortico den área, bala ta sali na linea final. E ta bira saque di gol na favor di equipo di ATC. ATC gana 1-0. Djarason, djarason, nos ta ei bek. Nos ta mira tambe den tòg bo ta mira un kambio den e partido di ATC pasobra Nati a bai hunga den bolante anto bo ta mira Shaimarie sa schuif bai un tiki mas dilanti. Shaimarie, si. E bala cerca Lily. Lily, esta bunita, bai cu papan sin sean, Lily ta banda bai cu papan sin sean ki. E ta dale la linea bon pa Ril. Ril ta coriendo, Ril ta dale mas dilanti, pero einan no tin un ado, pero coriendo Nisha, Nisha ta draai bala cu Celine, Nisha ta bringa bala cu Celine, ta purba tene den tereno, ta lora, Celine ta rechasa, e ta cay cerca Danisha. Danisha di United Girl riba e banda drechi, Eh, nan eh. ta su, e ta rechasa, arbitro no ta pita. Nati ta tira di distansha. Haltu, largu i leu. Otro hungador di ATC ta bai kalentá aki. Ta kalentando. Esaki ta kuai nan? Konta su nòmber. Konta nòmber. Sumter. Sumter ta kalentá pa drenta e partido. Saludo pa Oliana. Nati ta domina riba e banda robes. E bala ta bira un sake di banda na fabor pa Nati. Di ATC. Bo ta imagina bo ta hunga linksback, bo ta kue bala pare warda un hungador bin pa bo saketa. Ki Lili ta bezig ku ne anto? Ta kiki shaki? No, Lili ta tremendo, Lili ta tremendo. Lili ta tremendo. E bala rechasá pa Danisha. E ta kai den teritorio di ATC. Bringando e bala. Einan ta e hungador da Zaragoza, no? Sí. Saque di Zaragoza ku banda. Domacassé a sa di duna un bon duo we, sigur sigur den parti sentral tambe pa ekipo di ATC. ATC. Ambos parti defensivo a sa di duna bon E bon saque, bataya we. e saque di Danisha no ta bon. Na Lijstman hisa bandera pa hasi cambio di e saque di banda bira na fabor di ATC awor. Bek den tenero, tereno, Danisha ta rechasá dilanti. E ta kai serka Zaragoza, e defensa di ATC tokando, buskando Lili. Lili ta kana, Lili ta dale largu dilanti, bon pa Nati kore. Nati ta dominá, Nati ta sigui kana, e ta wanta un ratu. E ta bai krusa, e krusa ta bin aden, e Bon kabesaso kòpal. di parti di Ishma. Si Ishma no a kòp einan hoy Renny ta yo. Pasobra bo ta Saque tin di gol. bo ta tin tantu Nige ku Virgie N ta wardando e bala Wally, sak. se Wally pasa. Bon, bon, bon parti di e parti defensivo di Nisha. Sorry. Ishma. Ishma awe. Ishma sigur sigur un bon partido pa ekipo di Flamingo United Girls. Nos tin un cambio akinan. A drenta Sumter. Sumter na lugar di Susana. Bala saca riba e banda drechi poniendo e hungador cu ta Number 30 cu drenta di Flamingo tambe ta core duro. Daimi, si. Tin speed. E hungador Nati, Nati ta lesiona. No, Nati den tur wega. Si. Tur wega cu Nati hunga Nati mester drumi bou. Si. Cu esey ta standard. El a core cu rudia tambe mara toch? Si. Si, el a core hopi tempo ma mire cu rudia mara. Esey ta su cos. Anto awor aki ke ta gana? Experiencia y wega tambe. Te cabo el a siña no? Eh eh, cambia conversacion. Tabata manda, tabata manda Titans bai drumi. Bo ta kanda papia ku esei te ku e mucha chikitonan ta bin kanda bisa mi, ey, dikon bo ta pone, dikon bo ta bisa bo no nan kai drumi pa bo subi riba vèlt bai yuda nan? Muchanan di U nuebe ruman, nan ta sinta skucha nos. El a yuda bo empatá e wega así kontra Flamingo, no? Si, no, e, e min sa, e hungadónan a hasi e trabou. Ami komo na banda mi no tin niun influensha riba e wega. Ai, ai, ai. Nos tin ku bisa ku otro siman nos stay back, Randy. Otro siman nos stay pa ku Copa Lito djabierne. Titans kontra ATC den kategoria di meisjes U16. I djadumingu tambe nos stay present anochi kaminda ta Real Rincon U21 kontra ekipo di Titans U21. E bala ta bek den tereno. E ta bolbe sali for di tereno e ta bira sake di banda pa United Girl. Danisha ta bai sake bala. Danisha. E ta sake kòrtiki nan pa Daimi. Daimi e ta bira un sake di banda na fabor di ATC den momentunan aki. Ey, awor mi ta bin bay. ATC dilanti unu Otro sero. siman djabièrnè, kon nos hasi segun mi kuenta bay. Paku pasobra tin wega di Independiente. Contra Flamingo. Sí. Atacando ATC, Rir ta domina. Rir ta busca modo di bai un pase poniendo bon ta e corredor aki nan ta Nisha. Nisha ke portero e Rose ta saca e bala pa asina kita peliger mesora. Ah, Nisha ta corre duro si. Sí. Mi ke mi ke Nisha ta corre bai laga mi. Bala ta back den tereno. Samantha. Tiro di skina. Los wak ta bira. No. Nisha. Rechazo di Ishma. Ah, Ishma un gana ku alma i kurpa we. Sigur sigur pa ekipo di Sake Flamingo di banda, United Girls. sake di banda pa ATC. Nisha ta domina. No, Nisha pa Rir. Rir ta drecha. E ta entrega back na Nisha. Nisha ta domina. Ta bai laga bunita. Ta bai laga Ishma. Pero e cruce kita di parti di Celine tambe con un tremendo den defensa. E bala domina pa Zaragoza di ATC. Zaragoza ta bai di atake. Zaragoza ta perde bala. Arbitro ta pita. E pusha den lomba E mas prome. pusha, si. E pusha di Hey, Tanisha. Glenson aki ta score voldoende sos wa. Si. A Tanisha tambe sinta abou aki. Tambe mi anko. Cansancio? Ta mi muchanan, mi stima nan ku tantu e ku Nati, pero esaki ta parti di nan kos esaki ta. Tras e bala nos tin Mercera. E biaha si Nati di no, laga Mercera purba un chens. E mester dal e waki ku forsa. Si, nos wak e sa ta bin tras di bala. Saludo pa. Delbers. Delbers. Barera di one two woman. Nati ta bula e bala. Tiro ta bin. Rechaso. E ta kai serka Daimi. E ta lag'el ekinan pa Daimi. Atakando. Andrea. Nan ta perde bala. ATC ta bai den atake ku Lili. Lili ta kap e ta warda. E ta entrega e bala kinan. E kruse. Portero ta fasil den man dje portero. Rose. Rose ta bute bala abou pa Tami. Tami ta entreg'é mei mei tereno pa Tanisha. Tanisha ta entreg'é bèk na Tami. Tami ta dal e bala dilanti. E bala ta sali na banda. Bala pa Sumter ta rechasá. Aki Mercera ta lope dilanti, pero koriendo e hungadó Virgil. Virgil ta dominá, e ta buta e bala abou. E tin su primo bai dje, pero e bala ta sali na banda. E ta tin su prima. E prima mester pidié bala awor ei. Bala rechasá pa Tami. E ta kai, Tami ta bringa e bala, e ta pusha el i punta pia dilanti, koriendo. Akinan Zaragoza ta yega e ta saka e bala na banda. Sake di banda, e minuutnan ta kanando aki. E partido ta uno sero pa ekipo di ATC. Reglamentario. Nos tin wak kuantu minuut adishonal nan ta bai duna. Bala ta bira otro un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Ok, bo tende ke coach a grita ya? Sí, tur bai. Tira Sí. Of mi ta perde dos nada. Sí, ta final e ta. Mercera tin e bala pa ATC. E ta bai riba e banda robes. Mercera, Rose, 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 Mercera, Mercera, Bonieta, den atake. E ta buscando Lili na careda, pero e bala ta sali na banda. Sí, sí. Sí, mi ta bisa bo, Nati akinan a hasi un kambio ku Lili. Mi ta kere tambe kambio bo ta haña Lili tòg ta bai duna speed, anto bo ta mira ku nan ta keda kambia ken ta bai ken ta keda. Esaki ta lokual ku mi ta kere un ratu mi ta papia ku Lili na halftime, mi di ke speed ku bo tin mi ki ora bo ta overlap. Anto den di dos mitar aki ya kaba nos a mira ku el a overlap dos bia hasiendo uso di su speed. Sí, pero awor ei e ta hasi uso di su speed bon. E ta move bon i na, pero e ta hunga konsentrá tambe pasobra mi ta ganá. Sí. Mi ta ganá. Nan ta atendiendo ku hungador di. E refri ta bai indiká si ku mi hoki kuantu minüt. Si no sa kuantu minüt. Um, Reynold Mariana. Reynold Mariana. Shete minüt. Shete minuut. Cameraman no drumi. Mercera ta gana e bala. ATC ta bai di atake. E pase ta largo bon pa Nisha. Nisha ta kore. Nisha tin e bala na rand di area. E ta drenta den area. E ta purba na bai laga Damy. E ta keda ku e bala. E ta ka bunita. E ta sigui ku e bala. E ta lastra e bon. Ginana pa Mercera. Tiro ta bini. Mercera ta kesa kita. E bala! Segun mi no ta dor cuminsa canta e gol awey caba Renny. Sí! Tremendo jugada di Nisha. Mercera. Ay ay ay. Saque di banda pa ATC. E bala ta back den tereno. Domina akinan pa e hungador. Saque di banda pa ATC un bia mas. Sumter ta core bin saca e bala mesora akinan. E ta buskando Riri, Riri ta dominá, e tin Nisha riba dje, ta purba na bai laga Nisha, ta lora rònt di Nisha, Nisha ta gana e bala, Ishma, Ishma, Ishma ta entreg'é na Tami, Tami ta purba na bai laga akinan e hungador Samantha, bala ku ta bounce yega serka Tanisha di United Girl ke bala, e ta entreg'é na Andrea, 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 arbitro ta pita tiro liber na fabor di United Girls. Sí, sowieso, pasobra esei mi ta kere na e infrakshon di Zaragoza riba Nisha, rèfri aki tremendo. E ta wak promé si e ta saka for di si no tin for di un sekondo dos sekondo e ta bin bek mesora. Wak, e e DT di United Girl a bisa hungadornan pa bai ataká, pero nan ta keda ku un wantá. Bo tin Tiro un libre hungadó, aki. un tiro liber ku ta por ta ferfelu. Sí. Wou, Wak, but- si mi no tene rata na fabor di ekipo di United Girls. Sí, Ryan, bo ta mira. E ta mustra manera un handsbal, sí. Sí, wak, Ryan. Bo ta mira, tin tres defensa di United Girl, anto bo tin un delantero, ku ta Nisha. Anto woi, mi ta yena un par di un do mas den parti ofensivo, paso atrobe, ta manera e coach a bisa. Dos nada of empate. Mi ta bai empatá e kos aki. Sí. Ok, awor si nan schuif. Mi ta kere nan nan ta hunga ku headphone na nan orea, nan ta tende nos papia. Un tiro liber na un lugar sumamente peligroso akinan. Y oportun, gran oportunidad for di ora cu wega ta bezig, pasobra no ta hopi, ta dos tiro liber tin na Flamingo United Girls a tin, anto esaki ta bay bira un di nan cu sigur sigur ta bira un oportunidad. E cos, e cos ta bay bira interesante. Stadion ta yende. Tras dje bala ta Tanisha. Barrera di uno, dos, tres, dama. Tanisha ta cla. Su pia drecha ta bin cune ta tira. Portero ta traga e bala! Ay, ay, ay! Salvacion di momento! E salvacion di momento esaki! ATC ta tin mester di dje y el a presenta. Ke su fam ta Trinidad? Of kon yama e porte? Si. Yvonne Trinidad, Trinidad, Trinidad. ATC ta tin mester di dje anto el a presenta Renny. E no masha den accion Ryan, e no masha den accion pero awor aki el a el a entra bou ey, el a traga e bala bon. Un bala duro tira aki man. Bon bala tira. Wante, bole bin bek p'e bala. E bala saká. E dominá. Pa Celine, e ta lag'é meimei tereno. Akinan, e hungador tin e bala, e ta lag'é pa Ishma ku ta entreg'é na ATC. E nan ta bolbe gana e bala. Andrea ta dale meimei tereno. Dominá akinan pa Zaragoza ku ta bai den atake. No, esei ta Samantha. No, Zaragoza mes. Zaragoza mes. Kere man di bisa Nati ta keda cambia pasobra mi ta kere e ta sinti caba por ta e pia no ta bay anto e ta bay den ultimo homber hoy dunando oportunidad di Zaragoza pa sigui bay. Sí. Den ultimo minuutnan aki Nati ke men mainka un gol ban sigura e cos aki defensivamente awor. Correcto. Nati e ta dal e bala dilanti Ishma ta rechasa. E bala ta yega bek serka Nati. Nati kapitan, outor dje gol ta dale mas dilanti. E atakando akinan Rirta e bala riba e banda drechi. E ta kana bai. Ishma ta yega riba dje. E ta ka bunita. Ishma ta tumbe. Tiro liber pa ATC. Nati. Nati ki mende linka un e ta bay purba un mas. Nos saka un a doi wega nos por saka Nati. Sigur ku si. Tremendo tiro liber y tambe un kapitan pa su ekipo di ATC. Si. Tiro liber na favor di ATC dilanti uno sero nos ta hungando falta un dos minuut nei mas y mindera. Dos minuut mas. Si, dos minuut mas falta. Exacto. Hopi cos por pasa den dos minuut. E cruce! Cabezazo kita. Nati ta core pe e bala, e ta bolbe e bala, e ta bira. Nati ta tira na banda. E coach ta bon. E presidente coach ta bon. Presi coach? Presi coach. Como awor kita dos presi coach Boneiru conoce. Sí. Anto bo mes ta bisa mi sí tambe, Randy. Andy nos a corre bai busca regla cerca FFB. Asina cu wega caba ma tende. Sí, Andy ma corre bai busca, pero eh, te FFB ta na Hulanda, como mi pone regla nan? Bo por a app no, mi ta na Colombia pero mi lo duna pero no me sore siguiente dia. Para bo, bo mester manda e protesta den trempan no. Laga minuut kore no. No inga mi den konei no. No inga mi den konei pasobra si no ami si ta bai para den seri suite y no wak mi bario unda mi lombrishi ta adera. Anto bo ta saluda nan. Mi ta saluda. E bala ta bounce sali na banda. Yani prácticamente falta 30 seconden kinan pa Un nos saludo. por eh, Alai manda un corona saludo e pa campeón Tico. di Copa Lito 2024 categoría Damas Open Class. Sa- Un saludo pa Tico Emerenciana. E bala ta eh, domina akinan pa ATC. Nan ta perde bala. Arbitro ta pita na favor di ATC. Nos ban wak ta bai for de ultimo hugada aki. Nos ta bai wak ta bai pasa for de ultimo hugada aki. ATC ya por cuminsa titula grita nan ta campeon caba. Pero no ta sinti ambiente. Antes bisa tin hopi ambiente di e fanaticonan di ATC. ATC on fire. ATC on fire. Nati ta tras e bala. E arbitro a wak su oloshi, pase largu dilanti. E ta bai kai serka Celine, e ta entreg'el e mas dilanti na Damy, pero ATC ta bolbe gana e bala. Nan ta bolbe pèrdè ku Tami ku ta lastra e bala dilanti. Aki nan Nati ta yen e bala, e ta dale den kurva di su hungadó koriendo Tanisha. Tanisha ta gana e bala, nan ta bringando e bala ki nan ke tuba e bala ta sali na banda na fabor di. Ayayay, kon ta bira den kayente den ultimo sekondanan ku kome sera kaba ki kaba, Randy laga nos bai prepará asina aki. Sí, pa hiba e kombersashon. Na ultimo. Atacando United Girls. Otro saque di banda. Pa United Girls den minuutnan final. Tur cos ta den man di e arbitro cu ta Glenston Bernabela. Esaki ta MCB Copalito ATC Damas. Un pa nada, nan ta serki titula kampion. Tanisha ta krusa, e bala kabesa den area grandi, oportunidat, e portero ta sali, portero ta drumi ke bala, awor si nos tin ku bisa ta tur kos. E portero Trinidad ta kontentu, e ta kontento, e ta bai pier e bala, e bala ta wòrdu di pier, e pitaso, e pitaso ta bini ATC, ATC ta kampion. ATC e damanan ta kampion. ATC ta titulá kampion. Pa loke ta trata e kategoria di hoofdklas di damas na Boneiru, ATC kampion. Kopalito huntu ku FFB. Nos ta pasa, nos ta bai chèk ku Ryan. Ryan ta bai wak ku nos ta haña kombersashon ku Ryan, nos ta pasa. Ryan, bo ta escuchando? Ryan. Nos ta bai escucha Ryan. Ryan ta riba tereno. Ryan ta bai conversa ke muchanan. Asina, bo sinti alegria ku ta sinta acerca e hungadornan di ATC. Ya, acerca esunnan di United Girl. Un tiki tristesa. Pero futbol ta asina ei. Un tiro liber ku a disidí e wega awe ta di Nati, e kapitan di ekipo di ATC. Nos a pasa kinan mes ora kinan ke coach kampion djawe nochi, nada mas ku nada menos ku Polly, Polly Winklaar. Kiko ta pasando den bo awor aki? Naturalmente nan a bin pa bisa nan di dos bia kampion di Kopalito, pero awe Unu unu ku a bira. Sí. Ryan, hopi emocion, hopi emocion. Nos aña pasá nos a bin pie, nan a bai kuné. Nos a traha duru i awe bo por a mira na nos wega tambe un hopi bon wega di ambos banda, un wega bon bringá. Anto mi ta hopi kontento ku kada un di e hungadornan di awe nochi. Ègt hopi, hopi, hopi emocion. Mi kontento ku por fin nos a logra sali kampion. Wally, Bo ta bisa por fin, pero e realidad ta, bosan a domina for di ora e wega cuminsa te ora cu e wega caba. Pero gol no ke cay. Kiko esey ta haci como abo como coach? Si, ya, bo sa, na prome mitar ke men eigenlijk nos a mira, en berdad nos a tin tur e dominio di bala, nos ta tin tur e dominio di bala, nos a defende bon, nos a haci tur cos bon menos cu e gol tabata cay. Ta pesey ora nos a bay, nos a bin pa mira cu na liña Tina ta un tiki flauw, En ta subi manera mester a subi, dus nos a bai hasi e kambionan ku nos a pensa ku por a hasi e diferensia. Den di dos mitar bo a mira atrobe ku praktikamente ATC a dominá ful e wega. Atrobe e golnan, hopi tiro riba gol, hopi atake, pero e golnan no ta kai. Pero Dios a kòrda riba nos si ku nos a logra haña e un punto pa nos a sali viktorioso. Exacto, mi ta kere esaki no ta ta facil want nos a mira berdad hopi atake di parti di ATC pero a tuma nada mas y nada menos cu un tiro liber di e capitan di ATC pa asina ekipo por a titula nan campeon. Nati, eerlijk eerlijk bisa nos tur awaki Na momento ku e bale a dal, abo ta sa ke ta gol? Kon bo laga? Den, den, den selekshon mi a tira mi un konaki teken, mi a sa ke si mester ta gol. Mi sa ke si mester ta gol. Paso, a dura un par di sekondo promé ku nos mes por a nara i bisa ke ta gol si òf no. Sí, no, e ta ta bon gol. Ma para trai dje mi di e koki tin ku bai gol, pasobra esaki ta esun ku ta bira nos gol di kampion. Anto esei ta te gol tambe di kampion. Bon bringá, aña pasá sin gaña ora bo ta ta wak e último dies minuutnan di partido a pertenesé na bosnan, pero bo sa kai kòrtiku dos pa unu, pero e biaha si ATC kampion. ATC kampion tur dia, nos a bin p'e, m'a bisa mi ta kue dos kampion den softball, m'a kaba kue un atardi anto awor ke tambe. Saludo, shout out pa mi team Rincon Diamonds, nos ei tur tur. Anto saludo pa mi team ATC tambe, nos ei, kandela. Nati ku Polly tur dos bien di serka, awor mi ta ta papia ku e coach eigenlijk di di Flamingo, letterlijk un aña pasá ta tin weganan kompetitief di damas. Ami ta bisa esaki tur respet un berguensa, mi ta contento pa MCB, Copalito cu bosnan por competi, pero mirando awe despues di basta largo ambos ekipo bon posiciona riba veld sin gaña pasobra si e manera cu Flamingo a defende, respet pa nan, pero con nos ta sigui asina kinan vooral bosnan dos ke futbol di Boneiru si no e ta drai. Kon bosnan mes ta mira esaki? Ami ta kere ku FFB mester bai hasi algu. Mi por bisa ku nos nos a sigui train, nos komo ATC, pero op gegeven moment bo a mira ku e animo a kita na momento ku bo no tin weganan pa hunga. So bo por train tur dia, pero si bo no tin kompetensia, bo no ta bo no ta mira e e desaroyo, anto pa e muchanan e bira laf. Dus mi ta kere ku FFB mester bai hasi algu hopi liye pa nos por sigui Siguiente campeonato. Entonces si FFB no haci na nada me kere cu Comision Futbol Juvenil tin cu haci un manera pa hinca e dos teamnan cu tin, pasobra ta Flamingo cu ATC tin awoki, me spera cu lo por bin mas, pero pa hinca nan den un sistema den e campeonato pa nan por sigui draai, pa nos por mantene e futbol femenino na bida, no. Exactamente. No ta un mal idea. Den pasado, segun mi hasta ora ami cu bo mes ta ta huntu, nos a yega, mi ta acorda cu ta team of ta seleccion di damas, nos a yega hinca mei mei di e mucha hombernan. Ke men, e no ta algo coy loco cu locual cu por ta pasa, ta cos cu a yega y sosode. Asina leu cu mi sa, ta algo cu segun mi Aruba ta practica caba. Nati, ki bo opinionnan ta esaki ta asina largo sin futbol? Sí, no, e ta, sowieso nos ta keda train, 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 anto si no tin wega e ta bira laf. Ya, mi ta kere si nan hinka nos sigur den huntu ku e mucha hòmbernan. Hinka nos den nan djis pa nos por sigui, si nos sigui drai tur dos e timnan, anto ya mi kere ora e futbòl di damas a keda bibu si. Dus esei tambe. Bon, no keda nada mas ku nada menos pa mi bisa bosnan pabien. Mi ta kere bosnan ta bai selebrá awor aki. Wak pa e selebrashon ta great, sende sende tera kora pa mi on fire. Bon, presidente ta wak sende tera kora pa mi on fire, mi ta bin dal dos drinks. Bon, sera. Danki. Bon. Mensen, esaki tabata tur. Nos stay back otro siman. Copalito ta sigui den gran forma. Nos stay back ku bosnan. Nos ta tuma un despedida, pero no pa largu. Un dies nos stay back. Chao, chao.